le caang sarihnak ah bia ai halmi 30 le caang nganak i aho nih dah Khrih dawtnak he a kan ṭhen khawh lai tiah biahalnak in mipi a zuamcawhmi kha a phi a vun pekmi cu ṭhen kho naisai hlah. Hi thil vialte ah hin a kan dawtu amah thawngin kannih cu teitu hna nakin kan ṭhawng deuh ee. Teitu vialte ai timi hna nakin teitu kan sinak cu amah Jesuh thawng a si caah Khrih nih kan caah a ngeihmi dawtnak he zeihmanh nih a kan ṭhen kho lai lo tiah Paul nih tette a khaan i thazaang a pek. A chim bantukin Paul hi Rom khua a hngawng an cik i a nunnak a liammi si. Amah lawng si loin zultu vialte hi sar thih ngawt in John ti dah lo cu an thi dih. A cheu cu meiphu an paih hna, a cheu cu cross an khenh hna, a cheu cu nilin an car hna, a phunphun in an zumtu hmasa vialte hi sar thih lawng tein a tam deuh an thi nain cu an thihnak ṭihnunnak nih hin Khrih he zeitik hmanh ah lunghrinhnak a ngeihter bal hna lo. Nai Rangoon kan kal ah ca tlawmpal te ka va bih i cu ka bihnak kong ah cun Kawlram i a ra hmasa bikmi Jason mission rian a rak ṭuannak kong kha ka va rel i keimah te lawng ka rel i ka mitthli zong kur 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 in a tla. Aw si ngai tak ka ti. Jason hi kum 20 hrawng a si ahhin Jesuh khamhnak thawngṭha hi nehsawh serhsat in college a kai lio te hna cun thawngṭha te hna hi capo hatah i a rak sawksamtu a si. Thawngṭha bia chimmi a theih tik hna le a sin i tette an va khaan ahhin capo in a rak lettu pa tlangval a si. Sinain Pathian nih ruah lo pin a vun thlen i nupi a ngei i nupi a ngeih sin bak khan Kawlram lei ah an vun i thawh i Kawlram lei an rak rat lio ah hin Taluk nih biatak tein Kawlram hrawnghrang a rak uk lio hrawng a si. Missionary rak kal hi ṭih a rak nun lio ngaingai ah khan an rak phan i Kawlram i um tlawmpal ah mi pakhat zumtu pakhat a ngei i zumtu pakhat a vun tlaih tlawmpal ah cun thong a tla i cu thong a tlak lio ah hin a nu hi an nu hi nau no a ngei. Nau no a ngei. Cu ahcun fanu dang pahnih kha an i cawm chih. Cu bu ahcun an nu nih cun thonginn ah khan a zoh i thonginn in cun tlawmpal a vung chuak. Cu thonginn a chuah tlawmpal ah cun a fate cu a thi. Tlawmpal ah a nupi a thi. A fate nih thihtak, a nupi nih thihtak tikah thong ah khan fak tuk khan an hrem. Cun zumtu hmuhmi kha pakhat te kha si. Cu tikah lung a rawk tuk i ramlak ah rau mau rualak ah thlakhat a riak i cu a riahnak ah cun deu te ai sak i cu deu kam ah cun a thlan amah tein ai cawh cia. Thlankholh amah tein ai cawh cianak a ruang cu Pathian rian hi ngol cang ko lang ti kha a lungput cu si. A lung a tong tuk tikah hin thlankholh ai cawh cia i cu thlankholh ai cawh cianak kam te cun deubuk te ai sak i mah cu thla cam i cu a khamh khamhnak a hrawmhmi pa nih cun ka sayapa hi thi hnga maw tiah a lang khan a va zoh tawn i cu a ruabuk te ah cun aw mi ka thih te sual ah mi hna ka hnawh hna lai tiah ti ka thih te sual cun ka ruak kha a ti. Amah i phumnak ding thlankholh kha ai cawh cia. Cu a thlankholh hram ah cun a thla bak khan thla a cam i a ṭin lei ah cun Pathian nih a nun a hrimh ṭhan. Zeidah cu kong ah cun thazaang ka vun lak tiah cun Pathian mi hman pawl hi an lung a rak dongh caan hi caan zeimawzat cu a rak um cio. A lung rak dong tuk tinak a si. Thong ah faktu nan hrem. A fa thi, a fa pakhat zong thi ṭhan, a nupi nih thi tak. A lung a dong tuk. Cu tikah hi bantuk harsatnak ton bu i Pathian rianṭuan hi cu Pathian duhnak maw si lo maw, Pathian hnatlaknak maw si lo maw, zeidik si ko lai, ka ngol ah ṭha ko tiah ramlak ah kal i a thlan khor i caw in Pathian hmai ah thla a rak cammi a si. Pathian nih vun ṭhang i nupi dang vun ṭhi i Pathian nih vun ṭhang i a caan a vung tlin tikah cun rili cungah an kal pah ah a nunnak a liam i bia cahmi hna cu ka ruak hi rili ah run ka thlau tiah a ti. Ai tinhmi cu Kawlram i an ka kirpi ahcun ka thlan hna kha an run biak lai i ka thlan hna kha upatnak an run tuah lai i Jesuh si loin a salpa tu nih hin ka um ti lo hnu ah sunparnak a run co lai i sasan tu nih hin Jesuh hmunhma a run chuh lai ti hi a rak ruah cemmi si lai tiah ka ruah. Cun hi a salpa nih hin upatnak hi a co hrimhrim awk a si lo. Upatnak a cotu ding cu Jesuh a si awk si ti kha a fian tuk caah a si lai tiah ka ruah. Cu tinbaw chungah cun thla an campiak luklak i an fun i rili chung an thlak i ngapi rawl ah ai cang. Pathian minung hna, Pathian rianṭuantu hna le Pathian minung hna hi harnak an rak tong Harnak an rak tonmi hi Pathian nih a dawt hna lo caah si loin a rak sianh hrimhrim mi hna khi si. Boruak Pathian nih a rak control khawh lo zong khi si loin Pathian nih a rak sianh hrimhrim hna caah si. Cu zeitluk i harsatnak an ton zongah hin Pathian minung pawl hi an lung a rak hring lo i an thih tiang tesa an ngei i Khrih dawtnak he zeihmanh nih a rak ṭhen kho hna lo. Pathian minung hna tutan i vawlei a cangmi boruak hi a lianngan taktakmi minung tingleng tiang thihnak a chuahtertu zawtnak hi thil sawhsawh cu a si hrimhrim lo. Asinain kan ton hnga te rih dingmi he cuai thlai ahcun a hram thok te lawnglawng si. Hi nak a fak tukmi hi kan hmaika tam tuk ai tlang rih ti hi na fiang maw? Nihin ah kan hei fuh cuahmah mi hin khuaceunak si loin khuamuihnak a pahmi si. Ni nih kan tonmi cu muika chupchap lawng si rih. Zan pakua pahra hmanh kan phan rih lo. Zan tim hmanh kan phan rih lo. Hi nak i muihnak le retheihnak le mangṭam le thisen luannak nih hin a kan hngah chin i cu lamthluan lei ah cun kar a hlang i cu nam le mangṭam le thisen lakah cun Jesuh caah tesa a ngeimi kan si ding hi Bawipa nih a kan duhsakmi a si. Hmailei kan ton hnga dingmi kongah aho evangelist hmanh nih biaphuan chung hau loin Bible ca ai ṭial dihmi a si. Nangmah nih biathar phuan hau lo. Bible ṭha tein rel law hmailei kan ton hnga dingmi hi a mui chin lengmang ti hi run fiang cang ti hi thazaang pek kan duhmi si. Kan vawlei a ceu chin lengmang lai. Jesuh na zumh ahcun na ngandam lai, na chan sau lai, na rum lai timi thawngṭha a hmaan lo zia hna hi tutan ni hin fak piin kan fianter seh ti hi ka duh taktakmi si. Tutan ah hin thlarau lei in the gift of healing, thlarau nih damter khawhnak a ka pek a timi hna hi fakpi nan cawlcang awk si nain Pathian minung hna Bawipa nih mizaw a damter sihmanhsehlaw ahohmanh nih damter khawhnak laksawng nan nei ti lo. Pathian nih kan thlacamnak a theih in mizaw a damter a hmaanmi si. Sihmanhsehlaw aho pumpak evangelist hmanh nih hin damter khawhnak power nan ngei lo hi nan i fiang ko ṭheo lai te ka zumh. Retheihnak le nganfahnak nih hin biatak a fianter tawn pei tiah. Cucaah cun pei tutan zongah vawleicung pumpuluk nih retheihnak le rai kan tonnak nih hin tampi thil ṭha chuahpi hram ko seh. Thlarau lei thil ṭha chuahpi hram selaw hi nih hin biatak lei ah lam kan hruai chin ko seh. A bia tu ah hin nun ṭhum ko usih. Feeling le lenglei phavuan ah hin kan nun ṭhum ti hlah usih ti hi tuzing ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh.